Слепцов Михаил Григорьевич 1895 сыллаахха сэтинньи 21 күнүгэр Тааттаҕа Ытык Күөл таҥаратын дьиэтиттэн биир көстөөх Наммара үрэх үрдүгэр турар Ытык Тириитэ диэн сиргэ төрөөбүтэ. Ол саҕана бу Наммара үрэх сүнньэ кэрэ айылҕалаах, Бастакы Дьохсоҕон нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ уутуйан олохсуйбут быйаҥнаах сирдэрэ этэ. Биһи Слепцовтары тэниппит киһинэн Ванифатий Харлампьевич Слепцову ааҕабыт. Кинилэр оттон бииргэ төрөөбүт үһүөлэр эбит. Онтон убайыттан Уйбаантан оҕо хаалбатах курдук. Оттон ииппит уоллаах эбит Ньукулай диэн. Оттон бэйэтэ төрөппүт оҕото суох. Балтыттан эмиэ Оҕо хаалбатаҕынан аҕа ууспутун кэнниттэн саҕалыыбыт. Ванифатий Харлампьевич кэргэнэ Мария Афанасьевна Сивцева биһи улуу суруйааччыбыт Алампа ийэтин Елена Афанасьевна бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Аҕыс оҕоломмуттарыттан улахан уоллара биһи эһэбит Григорий Ванифатьевич улууска бастакы алта улууска бастакы судьуйа. Кини улахан уола биһи аҕабыт буолар Слепцов Михаил Григорьевич. Кини кинилэр бииргэ төрөөбүт үһүөлэр, онтон улаханнара, онтон быраата Ванифатий Григорьевич эмиэ Саха сиригэр биир бастакыны Аахматы пропагандалаабыт киһи, бастакы чемпион. Манна Ытык-Күөлгэ кини аатынан саахымат дуобат кулууба баар. Оттон балта ЕЦИКкэ политпрос политпрос көлүөлүү сылдьыбыта. Аҕабытаах 16 оҕоломмуттар, онтон алта оҕо кыраларыгар өлбүттэрэ, биир оҕо 14-үгэр, онон тоҕус оҕону, тоҕус хаалбыт оҕону улаатыннаран киһи-хара үөрэттэрэн киһи-хара оҥорбуттар. Миша сэттэ сааһыгар дьиэтигэр олорон, төрөппүттэрин көмөлөрүнэн ааҕарга-суруйарга, уруһуйдуурга үөрэммитэ. 1903 сыллаахха кинини нууччалыы саҥара үөрэннин диэн дьоно Чурапчыга саҥардыы аһыллыбыт Иван Трофимович Сыценко политсыыльнай оскуолатыгар ыыталлар. Бу бэрт туһалаах оскуола туһунан Михаил Григорьевич кэпсиир буолара. Сыценко биир да тылы сахалыы билбэт киһи этэ. Биһиги бу оскуолаҕа үөрэммит оҕолор биир сыл буолан баран нууччалыы иҥнигэһэ суох саҥарар буолбуппут. Онтон саамай дьоҕурдаах үөрэнээччи биһигиттэн Семен Новгородов этэ. Кини кэнники саха маҥнайгы лингвиһэ буолбута. Ити оскуоланы бүтэрэн баран Миша Дьокуускайга киирэн, куоракка олохтоох эһэтигэр Иннокентий Степанович Говоровка олорон биэс сыл реальнай училищеҕа үөрэммитэ. Иннокентий Степанович Говоров сааһын тухары куорат уонна улуустар общественнай олохторугар көхтөөхтүк кыттара. Кини Саха сирин историятын туһунан хас да үлэни суруйбуттаах, сахалартан биир маҥнайгы муосчут уонна ити идэни пропагандалааччы этэ. 1916 сыллаахха күһүөрү Михаил Слепцов үрдүк үөрэххэ киирэр сыаллаах Москубаҕа аттанар. Онно билэр дьонун булан, кинилэр сүбэлэринэн улуу поэт Сергей Есенин үөрэммит Шанявскай аатынан университетка көҥүл истээччи студенынан киирэр. Бу 1908 сыллаахха Альфонс Леонович Шанявскай диэн либеральнай көрүүлээх баай меценат киһи харчытыгар аһыллыбыт норуодунай университет этэ. Ордук боростуой дьоҥҥо киэҥник биллибит уонна биһирэммит үөрэх кыһата буола сылдьыбыта. Манна профессордар, учуонайдар лекциялары ааҕаллара. Бу саалаҕа Михаил Григорьевич, Георгий Валентинович Плеханов, Александр Александрович Кизаветтер, Александр Александрович Эйхенвальд курдук профессордар лекцияларын көтүппэккэ истэрэ. Михаил Москваҕа үөрэнэр кэмигэр икки историческай суолталаах событиелары олунньутааҕы буржуазнай уонна Улуу Өктөөп революцияларын илэ хараҕынан көрбүт аҕыйах ахсааннаах сахалартан биирдэстэрэ буолар. Кэлин сааһыран олорон ол кэми суруйан ахтыы хаалларбытын оҕолоро Клара Михайловна уонна Дора Михайловна кинигэ оҥорон бэчээттэтэн таһаарбыттара. 1998 сыллаахха үөрэхтэрэ сабыллан саха оҕолоро үксүлэрэ дойдуларыгар төннөргө күһэллэллэр. Михаил аара элбэх эрэйи көрсөн, өр айаннаан күһүөрү дойдутун булар. Дойдутугар кэлэн кини Саха сиринээҕи главсудка уонна прокуратура систематыгар өр сылларга следователинэн үлэлээбитэ. Ити үлэлиир сылларыгар кини Платон Ойуунускайы, Степан Аржакову, Исидор Бараховы, Степан Гоголевы, Илья Прядезниковы уонна да атын республика биллэр-көстөр дьоннорун кытта ыкса билсиспитэ. Отутус сыллар бүтүүлэригэр политическай репрессия Саха сиригэр үгэннээн турар кэмигэр Михаил Григорьевич Кулаак уола суут-сокуон органнарыгар үлэлиирэ табыллыбат буолбута. Ону таһынан кини туох да суута-сокуона суох дьону аҥаар уһугуттан өлөрүүнү-өһөрүүнү, үлтү кырбааһыннары төрдүттэн сөбүлээбэккэ үлэтиттэн уурайар. Ол курдук 1938 сыллаахха кэргэнин, оҕолорун илдьэ дойдутугар Тааттаҕа Ытык Күөлгэ көһөн тахсарга күһэллэр. 1938 сыллаахха Михаил Григорьевич Дьокуускай куораттан Ытык Күөлгэ дьиэ кэргэнинээн көһөн кэлэллэр. Ол саҕана Ытык Күөлгэ киин библиотека сэбиэдиссэй миэстэтэ тахсар. Ол миэстэҕэ Михаил Григорьевы аныыллар. Бу библиотека Оройуоннааҕы культура дьиэтигэр икки хоһунан үлэлиир. Михаил Григорьевич үөрэхтээх киһи буоларын быһыытынан улахан дьону уонна оҕолору суруйарга уонна ааҕарга үөрэтэр. Михаил Григорьевич үтүө аатын библиотека көмүс букванан бэйэтин историятыгар суруйа сылдьар. 1945 сыллаахха Кыайыы сылын көрсө Таатта улууһугар кыраайы үөрэтэр музей тэриллибитэ. Бу музейга научнай сотруднигынан, онтон директорынан Михаил Григорьевич Слепцов үлэлээн ааспыта. Кини 1945 сыллаахха Таатта улууһугар аан бастакы археологическай раскопкалары Сэһэн Болону кытта ыыппыта. Бу экспедициялартан булуллубут маллар, маллары билигин биирдиилээн учуонайдар, иистэнньэҥнэр кэлэннэр биһиэхэ көрөллөр, бэйэлэрин научнай үлэлэрин, уус-уран оҥоһуктарын даҕаны оҥороллор. Михаил Григорьевич маны таһынан хаартыскаҕа түһэрээччи быһыытынан биллэр. Ол курдук биһиги фондабытыгар 1824 бу улуус историятын биирдиилээн дьоннорун үйэтиппит хаартыскалара хараллан сыталлар. Михаил Григорьевич бэйэтин олоҕун устатыгар олус элбэҕи аахпыт, билбит-көрбүт, олус киэҥ-куоҥ билиилээх киһи этэ. Ол сиэринэн бастакы Дьохсоҕон, атын да ыаллыы нэһилиэктэр төрдүлэрин-уустарын элбэх сыллар усталарыгар ирдэһэн, хасыһан, ыйыталаһан үөрэппитэ, сурукка-бичиккэ киллэртээбитэ. Ол курдук, Сүүһүнэн ыал төрүччүтүн суруйан хаалларбытын билиҥҥэ диэри туһанан эрдэхтэрэ. Улууһун былыргытын, ааспыт олоҕун устуоруйатын, норуот уус-уран фольклорун, этнографияны дириҥник билэрэ. Кини дьону хаартыскаҕа түһэриинэн элбэх сыллар усталарыгар утумнаахтык дьарыктаммыта. Ытык Күөл төрүт олохтооҕо буоларын быһыытынан мин Михаил Григорьевич Слепцову кыра оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Кинини ааммынай мин бэйэм дьиэбэр эдьиийим Мария Лукична хааскаҕа түһээри ыҥырбытыгар онно көрбүтүм. Ол да иннинэ син билэр этим, кэлэн биһи аттыбытынан маннык дэриэбинэҕэ килиэпкэ иннин ааһарын көрөр этим. Уонна кини бу оччолорго буоллаҕына дьэ хааскаҕа түһүү диэн биһиэхэ туох да улахан хаамай кэтэһиилээх, манаһыылаах, дьэ хаамай үөрүүлээх түгэммит буолар этэ. Дьону хайдах эрэ айылҕаҕа таһа түһэриэн баҕарар курдук этэ. Ону эдьиийим буоллаҕына оччолоргуна дьэ быыс таҥаһа, быыс таҥаһа дии дьонно бары хааскаҕа түһэллэр, бары быыс таҥаһын, быыс таҥаһын дьэ таһыгар туран түһэллэрин астыналлар этэ. Уонна кэпсээбитэ кэнники бу Михаил Григорьевич эн убайгын кытта Лэкэ хайатыгар пионердары илдьэ баран бохуокка сылдьыбыта диэ. Ийэбит Мария Иннокентьевна Лөгөнтөй аҕабыт улахан кыыһа, аҕата Дмитриан Попов сиэнэ Иннокентий Васильевич Попов. Аҕам музейга киирэригэр рекомендацияны суорунамаллаан биэрбит эбит. Кини үөрэҕин, киэҥ билиитин игин уонна аймахтыы да буолаллар сиэпсэттэринэн. Онон аны Егор Дмитриевич кэпсиирэ этэ: «Эн аҕаҕар наһаа элбэх үчүгэй хаачыстыбалаах былыргы сэдэх хаатыскалар баар этилэр. Ону бартын ким көрдөөбүккэ бартыгар биэрэн төрүт ыһан-тоҕон бүтэрбит» диэбитэ. Ону кырдьык даҕаны оннук эбит. Мин биирдэ аҕабыт блокнотугар бэлиэтээбитин көрбүтүм. Люда Григорьева кэлэн барда, 94 хаартысканы биэрдим онно кинигэлэрбиттэн диэн. Ону ити өссө Чөркөөх музейа аһылла илигинэ. Ол кэнниттэн өссө ким туох хаартыска, туох документ ылан барбыта биллибэт. Бартын оҕонньор туохтаабат этэ, бэлиэтэммэт игин. Аны Егор Дмитриевич кэпсиирэ этэ, аҕам музей дириэктэрэ даҕаны мин элбэхтэ сылдьыбытым. Наһаа элбэх сахалыы иһиттэр баар этилэр. Онтон 56 сыллаахха музей хабыллыбытын кэннэ экспонаттарын барытын Дьокуускайга, Чурапчыга тарҕатан кэбиспиттэрэ. Онтон уол ман 58 сыллаахха музей аһыллыбытыгар төптөрү аҕалбыттарыгар улахан аҥаара суох этэ, сахалыы иһиттэриттэн төрүт парча суох этэ диэн. Араас чороон, кутуйа игин бөҕөтө баара дии. Наар ону аһыйа кэпсиир этэ. Аҕабыт майгыта наһаа сымнаҕас, холку баайы киһи этэ, дьиэтигэр хаһыытыы мөҕө игин сылдьыбат. Оҕолор биһиги оттон мэлигилээн ииннээн көрө ыттык туох эрэ буруйу оҥордохпутуна куолаһын сонотто доннуһар буоларбыт. Баапабыт оттон улуус кэрэ буолбатах, киэҥ билиитинэн, үөрэҕинэн биллэр этэ. Киниэхэ элбэх суруйааччы, учуонайдар сылдьар буолар этилэр холобур. Мин өйдөөбүппүн өйдүүрбүнэн Суорун Омоллоон, Түннүк Урастыырап, Уот Хойустаан уонна Никифор Харлампьевич, Егор Дмитриевич Андросов уонна Уот Хойустаан буотун элбэхтэ кэлэр барар, хатыска да бэриһиннэрэн, ону-маны суруйан, сурунан да ылан барар этилэр. Ити курдук олорон Михаил Григорьевич 1974 сыллаахха 79 сааһыгар сырдык тыына быстыбыта. Бэйэлэрин кэмнэригэр киэҥник биллибит-көстүбүт Таатта сис дьонун Силипсиэптэр удьуордара салҕанар. Талба толоннордох ини татталыра эбэм хонноҕор ини хорҕойохтон олорон Хойдахпына ини доо.